Bwanyima y'abagurusi n'abakaikuru okumara obwire buraingwa barikwetomboitera gavumenti obutabashashura sente ezabaraganisiibwe kuba nizibareeberera, obwa hati minisiture etandikire ehururu y'okushoboorora aha nshonga ezi. 2016 tukabanza twaza twaronda abakuru igana omu gomborora, buri gomborora ekaba erimu abantu igana abakuru kwonka nakyo tukirugireho buri hamwe hoona apart from the 15 ezabandize every other district it is 80 years and above. Ours is to protect, defend and ably implement the program as desired by the government of the Republic of Uganda to ensure that these senior citizens really get the best out of it. Conclusively, you were setting ground rules, but one of the best ground rules I always treasure is that we should respect each other's views because we are in adult learning. Okurugiirira ahari Kiconco Maureen, ori Regional Coordinator, naagira ngu sente zirikwingana 102,000 zaamazire kushohozibwa okuba nizishashura abagurusi ngu beitu abataine ndangamuntu tibarikuza kuzitunga. Okwebuuza hati obundi arikukiriza beitu we emyaka kyenda yaaba naakifuna ky'omuntu omwe. Nibyo twabaire nitugamba? Nibyo twabaire nitugamba. Hati ogwo omu myaka kyenda yaaba naakyenda ky'omunsi. These are the things that we were saying. Kwonka let's still preach the message of okwehandiikisa, abantu bagyende beehandiikise. Sente ezi niziija kuba nizitungwa ahanyima y'emyezi eshatu kandi buri kwezi buri mugurusi n'omukaikuru naija kuba natunga 20,000 n'ekicweka reero batungye 700 n'ekicweka ahanyima y'ameezi ashatu. Oshanga omuntu ababaire bahikire emyaka nshanju n'okweyongyera ahaiguru abaingi tibarafiireyo kuza kureba ngu baahandiikisibwa ahabw'okuba bakagira ngu mbwenu nkyahandiikwa kukora ki? Kwonka naawe naaninshaba ngu ku kyakuba nikibaasika nk'oku haagira powers oku bazibahaire otugambire aboojo ba Mira exercise egyo baaba nibahandiika ba muzeeyi beitu bagikora bwangu. Ebi byona bibaire aha mbuga nkuru za disiturikiti eya Kitagwenda kandi abeebembezi bashabire kukorera hamwe okuhitsya enteekateeka egi omu bagurusi abagishemereire. Gashakwa Anthony Atwine.